rero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie liso lyao chingagi ogoswasa yigakurigiria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwa mabwate yiga niko bokorengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga cyo gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yegotoka se nyumba ya Ouru Complex niyo mucyo busongo iyo erangene duka Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra sete namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Chiaragirenya karona nego ko yamanya bunate kakora chinsemo ao ime na isko ya gusito skansemo ymanyeria akoro kwa Wilson Makori chikuru kwa mkate inok. Tena incho mwana ngayari wantu wasa kubona ntwese twaba machara twese para na hoto ne kamati yana. Bono na abwati ngo ikarugoroga iga mwamuro minde nyumba ne rura igarende abo ri umuswati ipamera kwa nore ro no komyaka guciano umwana ibiruko rumwana omwana bwe myaka 5 gotoka gaitere asensemo ya Nyankongo mu musyo sub location mu Cyobosongo izane binge mu no tego tukai ngokoteyo itoka ndiyo
ibintu byakorekana nyomba ibinge mono twanya report muna njomo gakubegenyero etugo gosambira nyuma asensemo ya Nyanderema ewodi ebugusero ya Kitutu Chache South mwe karo mara tiro mwalimu wa sari uji skuru wetani sana na yara bako tiro skuru ma ntwana ebuli twanda mara ngota bano maambia mwalimu wotigagende skuru na yaba ikompuya abaibuli n'abarukiwa b'eskuru yekendelia nyakwerema korobekana kwegwa umwalimu umuya uyutumogo chase skuru eyo Banyanyimbo nigo bachakirie obotuki ase ensemo ya Nyankongo maega y'umuno bw'imyaka 5 kutoka kale gesana ikyomwamate oye gakwete. Daniel Ontiri niga ikana gutwariganira roboti uru. Ebikole by'abantu gutuka bakwete hasi cinjira kibotutukano nigo beralekanire komentekana na monasa matuka bwangoiga nase kole kya bwangoiga nasa bamenyi bekenyiro kya Nyanguru imeya Nyankongo hasi county ya Kisii baichanigwa nege kole hasi mubere w'omwana mumura w'emyaka 5 utoke gesona kinyumba y'omwamatobo oyolinge n'ekingoma chintinde asumotwe nasa maboko hasi akagerubuna nigangentwa nogutugutwa sensemeyo enabo kama byo mwana byarenge akwana no mwana na mobekere getamba na musibabia anta biwansi no menifungia bisuri amataisa kwa bere bya so aborerara oyo mwabona ari ngomo korekera sinye na motigana na matabiesi bi na miyoka uchese nyaruka yana enke nachiko yatabire nento bwati kento kuri ranchi na so ayo na nyomwana nerega kumyoka kuruma atega iga utira onde na incho mwana ngayari don tuwa so kubona twese tuwa machara twese para no to ne kamati yana bono na bwati ngo ikarugoroga iga mwamuro minde nyomba ne rura iga rende abo yu muswati ipa mera kwa no rero no kumyoka uchiano mwana ibiru ko mwana taiyo onkani ya yo mwana ki mwana romete mwana mumuro minde oriyo sire to mochokoro mwana yu mboli totala jigota bukyo oyo toko iwe bikuru nane ngo matende no muro iganyore nyaruke no mwana ukari ko moita nande to minyoke twamyoka na pame to wikaga to no mwana usiri mwana ngesonari omwana bari gesona ndo chinga ga kiri ko mutu igoro lakini njimna namuri omwana igo ko nga kiri ko maiga no abimbete ono chimna bo muro chimunari abayibuli banje gosira nigo egotebekana babeire nikitabauti hasi nyomo hasi gekabono no mwana iga nigo konye amenyete asaba amate na tatu mwabo wikabuna awomera makweria ye mwana oyo ane gaba amenyete chirandi bagasinyana no mungu subati ya bwat karabasinyana tukayana ngara gambe kineke na gambe ndimi bagande yaya umwana nje bamuswati atanje umwana nangara ngene muri mwana no makano muira nakwa nanje desamana kabwa atigirwe umwana handi tuketa kule ari ngara misi chuma na umwana uwo nganyaro umwana uwo ngoboli mama isaka kina hani kimwaka ngana mwana aje tekwa mwana agairete nando ndate luntutira abamenye tajirandi ejo uswati akamuka kagendo rwao somuka ko mwana ngwana kumuboli ngakibana nganje tinta kitimu muno ujipi toto ketimo mwana le mwana na ngangenda ngabora lende kanjire ko iro mwana tigo mwana akine ngamate mwana eno yano noira muso no achaira ne bwana akendo mwana agacha bakamenye randi mumuno na ari bumabuka mukanye randi agacha bona musubati uminto abamenyi bensemiga nigo bagikerie gakorekyo bakwanira boigo ebinde bingabunebi namono ebyo kwa abantu bane ebyo byabeire ebyabotambase bare ebyo binka waira nko babire namukonya umuntu akwete wakuminga ngakiakwa lakini dende asike this an isolated case tudasaba tubasikonya ngasa chine no muntu muiti otokirande gatikabere egera ikekuzuiwa mapema atara ikakora destruction atara ikakora boiti bwetaneti okwa ko mwana iga nigo kwaba bukururo wetanie kerengo asikiribuna omwana iga nigagenderete ne clinic maga yokobune kokoboko na niga kwaga sibeire okoboko gose kabekere plaster asokoboko kwaye gukoryo maga yokumya achinga ke baringe gochiesa na banda bande
kore kiagikirwa na bange baboria bono botuki kwangoigwa eria bakagirwa boimukirigwe getambo kiri getindi kiri chiko nkuribo terigete seni kiagatembe kurega se kaunti ya Kisii leterane ngurku Daniel Montiri akichenera beko bakongwa kekero konyora mwana mbiyarenge gukwana ngo chesaringe daga chikubwati sana gwatebigwa usiku ibikuru aho chikwana kwanya n'umwana wose tukuru ngore abene uchia ase yamatiyo mayaga yugusira kumano yo chinsa kyanda chiobo tkobogo kira lero nigo aba menyi bensemo ya matieko sublocation bomugaka Douglas Anari babo kiwa nebikuro nelioki korwa ase enyumba etugo yaye ekoba noteba ng'umuriro konyoro gwatire na gusamba etugo yaye yonse Dipon Asanya nigo agutwalganira roboti oro asinchirenge karano Gekore getari kia botambe ekyo kiaberege kugikiriwa ko bachimuma nige amate yo mugakanari kurwa se kenyoro kya Nyanderema gutuke miesa location ya Matieko ward ya Bogusero yasiririe enibonya abo enyinge mayo yo gusamberwa chinyomba ibere obotuko bogokira lero mara tena bona utambu Douglas Musari manari igano wone yarenge mwendo saa 9 nake wesimo elio kine lyagirire kurwa ingo soka ingo nyore miji yaire isaranze ndikitia no kukura sababu no watu wangu kura kene ngiane kwa tuanja kokonya nigo yarorekana koba ogwa kwokonene no yena etabu angoiga oganeri ko yende university kuchagira umutinyo yonana nyomba iga narore binte binge biyete chibando chiyete obori narambuyete usamba chimbori more than 7 nowadays embori enge pie ko urwata around 6000 chibese china bo cheisa ino mwana ogoru na shopping echinde chimente ni ku mwana cha SMS tentangani gukwana na bamenyi abwe nigo batebangenke yega nigo yairwe ngai gwetani entunda yemo tari mara tangani abaye barata tari utare mojo muri gatatu toreire mai kabuga tonya baite bintu byose TV iro pendeke no batuone asbe serikali yatokoni yani juzi bintu byakorekana ibinge sana byakorekana ibizana ibinge bongo teyo tukai ngoko teyo itoke ndiyo ibintu byakorekana nyombe ibinge mo twanya uchi report mwenje mo ga kubegenyero nonyine bo nigo yabete itimumbaba asaba menyi benkeyo aya nama kweli kwa sababu yari kunyarekana nga abantu mbara ile nyombe ye mese chimboli charenge angawone mebere mo chalie kale onye erekiri yake onye wakabwata magoso aliye chini nye yabo akusaba nyene tigabatebane kubakoena na asara bona babone ina asara itangani ukono kwa andi nyasaye gakore tege kone inyimbe tawa testing anga abantu bakaba menye bara anga bafuite juzi ga aseke nyoko nganya bigena aba mintombale konya bayinokere kurwega asa mapema saa 2 saa 3 gabakwenda ka oyo mona ba kwemioro mutwe one ni to byokorekana bikoreto bwoba omwe musibe wodi ya Bogusero Vincent Abuga nigekerana senkeywe singakibona aboririe abagambi kurangirie geikaro asobwango lio banyare gukwanira igoro yo komenteka ku ibikoro by'ubusalia cinsemekyo bana baita bamura bachakire barosire gekundi gyo guterrorize abantu baitu butko ontaite gusabanga amangana ya the moment tokonyari baga nkogenderare and result no ena bangi na baitu bakobere ichiro bakabutuko asenge njokweri riboneke gocha kogera bawo bweko kore biasara ontaite gusaba basaye baitu na butambe ngoteba ekarakasi yao kore bintu biri biechi shortcut ontaite kore kwesi kwa niaba ya abantu bonse babusero nga administration eye ko ready by umu assistant chief umuske Umbati umuchibu bweria umuske Ngoya together na abaskari baitu ba musocho ready by umu OCS ontaite gusabanga very quickly asa maskania manene murangiri barasa in live nanya kora chimboli chiko yeba cha onchoka cha bari ontaite gusabanga quickly anye kumanyite ngangwa kore tegenteke umiyo ko sabo kwabira
pastors naba sasiroti nabande sabira abantu because nabeko nyarga atari uwanja kwabo no moiko jiroro mo kuripotire gitasani kia uwanja te kia Getembe kurega sekenyoro kia Nyanderema kigutuke miesa location ya Matieko ime yebunge ya Kitutu chache sauti leteria nenkoro kwa Dipon Asanya Lavarabo tokoro irua engore ya benna singencho yogo siria enivo eyu nyinge. Chinga kiechi cheka uterebado ase kaunti ya Kisii. Katikati umuchie o obosongo ase angenomo obogani o choma abonchireba okoro bonchireba basensemeyo. Yoba nyorwa no muchano monene mega yokonyora nga asaba okoro bonchireba abo nigo agitire una ekibago teba nigo baunirigwe oboene bwabo asensemeyo na sam miyenda agutumanya. Aigese biashara ebi no tokorusiwa twakane rent twakane abane school twakana no ana madeni echironi tobwate byombe awao abonchereria bari mbarabare no mubogani ochoma igo baboka nakonyora asaba korera uboncherero bwabo obekiro burendi asaba koreire uboncherero bwabo asegeke Getambe una toleiga ntuna abanyabiashara bagaiga Urupawa twabeire tokonera insege myaka emenge twakorera more than 10 years tokobera gaiga wano twatete tukanyora gaiga twabeke iruchi chuma ntotakeiri kwara gaiga tokoboli ninkie kebento ligote uni ngoto gitera gaiga toberoje chisocha chiroro bagotoseli nemesigo yaito bakintu bone sira tobwate gaiga Urupawa neli tu aseli untomete sitogoji. Tumeamkia siku ya leo tumekuja kutandika kazi hapa, tumepata nafasi zetu. Mtu ameweka vitu zake, ameharibu hadi ameingia penye tunafanyiaga vibarua, amefence hatuna penye tunaweza tandika, halafu haku ametupea notice na then ameweka kwa government huku si kwake. Kwe murunganiria egakorekyo ni bakoreire ubonchera bwabo asegeke Getambe nonya umuchando yo obete asenga keyemo korende bakanyara kuba bakogayana umuchando no abete karo kende tukayosorofu ukaera tukaira na tukare county gatubati tukaira na tukara. Tunafanyia ndio ofisi yetu hapa CBC ndio tunafanyanga biashara. Mwenye anasema tusitandike hapa, mimi najua kuanzia hapa kurudi huku ni barabara ya serikali, kurudi huko ndio kwenye kwake, na hakuna sisi ndio tunatandika chini, tunazuiaje biashara zake korengana na barabo no bakurusia engere yabo ya Butambe watkana no gokunga kwiriguririo bugima nsano tokurusia besa twaragereria bana ntobwate chironi togwakana ntobwata madeni ngai togochi abana ne skuru bali tometese togochi abande baito toreji singomata ndobwaje se tokoena igo basabire obotenere bwe county ko bakonya gekogera nkurubare debango gochia ase county haki itendeke juu we pay tunalipa ushuru tunafaa tufanyiwe haki county. Reporter ya Egetasani kia Getambe nje Sam Miyenda. Miemano Sam Miyenda koro asensemeyo ya umuchie osoboga tagati bumuchie obosongo nechinga kichicho abaiboli nabaroke gwabeskuru yekendeli ya St John's Nyakwerema Ritkolia lero barobekana magayoko egwa omwalimu omuya bweskuru yo yubatebanga mbamo otagetia Polycarp Okara nigo aikasensemeyo no gutwariganira roboti rega nemambia yelitukolia lero imeyeskure gaya Nyakwerema Secondary School eyo tokemeye wadiga ya kyabanyaru ebunga ya borabu abaibuli abaigani go besokire baramonelio rocheli tindi asikiria ngati batageti mwalimu yoletu asaya igabwango mono egekogera kolengana hamwe na borabu ni geskure yiga yagendera ko bagekwire na magegasa matuka Matambe ya ikire skuru egere bwata bana 18 twango yule binyoroka twarusire abana cy'skuru twaratira twikire abana 200 koro 18 baka 200 waniga bamanyire go ikaboniga tamwe kara baratira umwarimu asari cy'skuru wetani sana nera baka twaratira skuru ma ntwara buri twanda mara gocha bana mambia umwarimu otigagende skuru neba ikompuya obo maene mbolinga skuru ete ya Nyakwerema eya wete pi ekagupi baka tukasinywa ngendrete twarusi abana skuru mbali twawe skuru gaiga chibara se toko ndote wabanyarande skuru ende bwati bana karata abana bene Nyakwerema naye mukegoro umo isimi kwa pen mumanya kate batikasa bote skuru ya gara gendre kono ngaye ku kerenta to ko te won mabingwa abana bakubeke bikuru ngo mwani tu mungao etoko sabaka moranje umwani moyo gakiagende uko na monegeta sene kia Getembe nigo baorokire njira samatuka maega umwalimu ngabuno yegarete twase skuru ye
Nigeskure igajira nitemagiga egento karengana mwana barabo batatageti kwirorera Ekacha ikatokareta ruo mwarimu gete omugaka ore gochikoritaya agacha karari sukuru eye karara pi paka tokasinywa bana bakatigara 19 tokacha tokareta ruo mwarimu ondo korokusema orioki agateba aragitingi principal roro kati twatemire koreta abana tokongorwe binyoronga ntorochi abanyarurande torabariri twatemire koreta abana ige sukuru eye itu twasabira abana abairi twasabira abana munanje bwe komanyene suppose abana 22 ocho twasabira abana ebinyoreze erinde naitwe kenyoro gite sukuru yaite boke kenyoro kakoraki keboke bone kenyoro gito ikiabokire twamanyire konyora abana bono mambi bagukure ebibe twasokire buna abaibori torore ninki kegendete bagotatenga yaya no mwarimu ochire aranda atigaretie miaka ebere aritaje miaka ebere ngasikia gocha gokora igagocha kuritaje ngasikia korira gocha kuritaje onyore batagete batigo mwarimu oria bagitingi bakakore 844 system erinde torarete kenyoro giito keraboka waigoni ko besokire nakogendera ko emurungarire kubatakana muno boteneri obwo bwagendera ko bagokorwa asiskure yiga asibono bagosereri kunyara ko bakorusia abana babo na onye abo bisabe kisemimba gwikirana sayiga na kunyara ko babago sunsura engane yiga 200 naende pasira bwana ete ikora ragaya wasabne ito yaito elikenya kwema bueno etatira ne bono irare siko waya tinyeroche egatibo igo ya abahoro kigwa nigo banyara ko bakorokurubekana se chinseme chiga asikiringa nigo bagikere igoro yogocha ku mwarimu ya sayiga asibaerere ngani ko boboire otkunyara ko bakogwasa matemo ari bosyo asibaganire kwegwa umwarimu urabakonya bono ngo chayo to yino namte mtundu mumait nande kwanza ogoti chiskuru aseri kune chiskuru gete chininge sa tigaenda sa go tunshia mtota ete atara otantundu muteti tigaenda chiskuru chinde chiro chitawat prince kama to amonge gostobe gona tutwa prince go chatola turumu ngao lakini kaliyo ento mutaiti no kama kulinde kulengana mo no assistant chief asireta Kevin Osero uyikirina sayiga niga gendere ko baga ko basemya bibuli abaga ko babatwereru chingaki engani yiga egendere to ko ba gigosensorwa here go maintain peace na bana na bata iriba calm down because there is a link between mwanafunzi no mwalimu mwanafunzi na walimu wetara saba bibuli baba bali bachorera se board ngo batake their time basa class kwanza is to problem ebe resolved egara na bana bana na masomo bono abalimu na twatamire abalimu twatamire bakwanira batega mangana mange such that abalimu baikaranse na board members na staff na community abagaka bali bachorera na community bakwanira about this problem egere nalia abana bagenda na masomo Ingo ripoti rigetaseni kia wanjete kia katembe kurasi nseme chiga cheskuru ya St. John Nyakwirema Secondary School imeyebunga ya Borabwe County ya Nyamira inchi konkuruko Polycarp Okara egati yabangina kurwase nsemo ya Nyamira nigo bamomochirie umuseneta bwe county ya Nyamira muske okongo mugeni ase chinkwana chiria chioko momochia moske Jerusha momanyi so moske mo wakilishi babangina mosbati Jerusha kurwase nseme yo intu ato mwanje to yo no mwana oito naende nero gotenena Kumetia kero mongi na tuachora taboronge igaba kungu tokaimo kamambi tokamachora tokamobeka tokorere gasi naende bana basaje basoire komotukoria mwanafunzi onde ndi ataka gotia kyo mwanafunzi onde na gosembu yao kore kirasi ime gosira igokora buya mbora tiga tokanye baka 2027 tororenga ngo etabare bagende kirasi kende gosego bakoirora Seneta, tafadhali chunga kazi yako ya kuangalia Nyamira. Umesahau kazi yako, umeingilia mama ambaye anafanya kazi. Hiyo magunia ya pesa unaingia usiku unachukua, kesho yake atukuoni na pesa haijafanya maendeleo. Enage chigusane kero mugaka kuruge sarate omanya gocha chikonia sabangina bakaro siendagira na no hago tuma bangina mogokiwe. Abangina mogokiwe. Omugaka sango gesarate ali korega chekore taro. Igabone tongo tebaneke seneta korega chikwarangwa burukani gari nyalibo tukagejigu na ndo gwacha somongina tukagejiwa ba ntuta gitutwara maskani ya koranko ligori chikura na ndo ntukolgireti e campaign yago ko komunyo karali bo samaruyoka na so boirwa obori
Ndutwana ko ngana horta on shibuma no bo nya matuta mai go komenyoka ayo to go to komenyoka ngamo samararenge igaje ta kada bo iwa go chibuno tumugrange into nyegwete lakini twana ko iwa sore lakini yo gento kero to kumetingeri uko na korame byongoso bichorire ntuta to twara maskani to to konye ngari bobe ngando ko ndo getini to ko chorete ande to go ko rusio ntuta to konye osikabara ibachorire bara ibachorire bonsi pi oskomongina Mangno sina agatokari bunge twanyore sukari atagari twanyore tangi na ntogoreria ngagaje nyumba na kibona mogatagete seneta na yalitaka nitetora iraneria na nente yetoiraneri na goso kumbe osaba mabera na gwara metomongi na abanyina banyamira county gwara mete kubwatikana no komentekana ko bikoro biboke bago no boibi asensemo ya bugusero nigo ekinyoro gya santa kulia rero bamenyi benseme yo bari no mogoko maega yugwo kaligwa umuriro bwestima abasi bamutogiri mu jumbe borgongoro osibwe constituency yo ya Kitutu cha South Mosque Anthony Kibagindi. Kwa majina naitwa Filari Atieno, natoka Santa, kijiji ni Kisacho. Mheshimiwa wangu ni Anthony Kibagindi. Nimepongezi vile ametufanyia. Tangu ni uje hapa, nimeolekwa hapa. Sijaona sitima, tuko kwa giza. Lakini raundi hii tumepata sitima. Nimempea pongezi tena, shukrani. Tena nimepea pongezi afanye kazi tano tena. Nimefurahia na mheshimiwa kwa vile ametufanyia. Barabara ni swe ile matope ilisha. Sasa ila furahia nitaona hata TV. Nione vile naongea kwa bunge. Ametuletea maji, watoto wamefurahia sana kwa shule, hata sisi wazazi. Tumefurahia sana. Hiyo ni kama na yeye mpaka siku ile atasema amechoka. Sababu pale ametutoa hakuna mwenye ametutoa. Minority wamechukiwa, wamedharauliwa, lakini yeye amesema minority people. Sendikipata yeye abamenyi ba Nyanchwe Karore nigo bemurunganirie parembe korwa Nyanchwe Karore kwenda akimabundu nababuririe abarayi bekinseme cyokubwateranirie kuba abokoreri bwe para nabuigo umuriro bwestima abaminta samarie tande ni sinkorokwa aiga Nyanchwe no tomenyete nonka goseba nabantu baminto ninka bono etoko nganya korunyanchwa togenda komenya sangase ngecho chipara chiasareke muna bono onyendriye pare rengi yagaiga anga noe abantu baminto baraga totaete kwana na noe ne bibegi erinde erio tonyone noe ne gento tobeke noe ne chirandi abantu baje bamenya se itogaiga bantu bakorereki bangire gocha komenya se ngecho chipara chikoreteki so togo sabaiga umweshimiwa onchoke epare ye korunya uno egonchoka iga igomosea ndekerore dikarabatiria abutogeta igoro abantu barenge gocha gokwa iga na abantu baito banyanchwaga iga barenge gocha goikia amatabo so rero iga togosaba aseruga yogwanja sairi janda monyenye omuongo no mosmi wonchoke akibeka namo moicha mororenga kimogo tokonye pare goika mambie ndekoreki etoke kerosiri gosa na robo menyi boito no tokurusikerege nto twakineria abana bona abasimigu baminto mote berra siasa motige na ndo tokoumia muna bono kiregese na matoke nye twegete na sunyurugoeta bakitokonya sai bichanya onchoke kebagendi omuongo aba MCA bakitoroserie pare mumatenga kurmate nya uno gotira bakabosongo no amategemeo yeito bono muna kurmata nyanju abangine bagochikonyoru bachwa twakoberege sunde ngeli kororokana bangine baituruga bakatwakoleira kwobo tokonye njerera be mutobekere nonye chitachiga ebiro chitaya egere twamolekera gotira machamba singo toitale maga gitokonye tokonye bono moison igoro egepare ya tegeteri karabati egari ari gwetana matafori ekagwa ekamba kumisa abantu boni gari karabati erigwete ndiyo pipare terigweteka abantu bantu bekerora omusasa kwenda kia moiro
na kwenda kia mabundu abantu baite baumiete etogosaba omweshimiwa Sairi Chanda asore no mweshimiwa Njoka asore epache timo bwate ya emergency toma abantu baito bache bari bare ground bache barigererie pareye erinda abana inchi baroserwe para eservice erinde ikera abantu baito bia inje narengega iga munegari erie kogwa baka nare goje gakiri kachibasabara momo gakabandira bakwene gakitokonya gakabasibugo basibese buabe tanga kibana tuwa kwa kurunyanjwa nyanjuri karadia weta pia abantu baito baroje kubasibi gakitokonya saragaki abasibigo baito gakira marero tole gakingie kabane parte yo togweta gakiba mtara Frederick Motio no murikibe kiama gia DPK oyuboigo babolirie abagusi bonsi bare ase ebyema ao gochamo kunguseramo siasa cy'umwaka o 2027 gosechiri bubere na 2025 nebere ase kumbwate sia Dr. Fred Okingo Matiangi ase kelia tabano kuligie kero kiburai bwense ya Kenya kewika omukoyo osomwaka bobochori chinga chicho Mchasa Marieta Frederick Mutio Onchaba kwa niaba ya Democratic Party of Kenya and being the national organizing secretary ya Democratic Party na tumira na mlandu ujase nkayo muna kata enka yomongi na Katarina Yamato oyobere oyomogase abachumba abatanga na wete kwa nominated ujase National Assembly aso sira kwa ghafla na inde tware usaba chairman high bishop erikaga so twaro nena ngokorari ngiri because I started well na tebetenga kujakara mangana priority ntangani by election tumani tu ya sana Nyamira tuwati by election tuwakora chakira trore tuige kinga tuisaine by election chirange angesa tukikia kimanyikanire Nyamaiya Kerenyo na Siongo tochore kulingana no mwongozo mumu muro itarago tebi rumi tomatian kagara nera toje una toje tobosi toa kechukura egere dande UDA tetogwa ona le okwana buna ebyami byabusi birange bitatu bine etwaro gojamu onye mbiko buno tiga tujake tutapoti musi onye mbiko kereza ku yo ikolipia no bambi yo tochamo egere onye no mo shimiwo ito Fred Matiangi Okengo padre bilimemia kagoteba na tebirega kuligiare ekiroya president tomubwatisi na inde tomotomesiko akwane with the right-minded people abantu baito na wabo Justin Muturi who is my party leader Kalonzo Musyoka Ole Waipa wabo Natembea wabo Eugene Wamalwa wabo Munyoro wabo Martha Karua bagambe so that by the consensus bato mwelekeo na ende nare usaba chikula chiwe ka 2027 njemuna Mutio na ende nare usaba na abantu bamitwa babura mumbwati chikula igoro goria rengeritko rero neritko ankyo neritko lakini gego chiweka ritko lya Jumatatu nibo konyora twakurire iki naraito batase margoba ya rero kweka ritko lya ankyo chinsa 12 ekarona ndemero biliendera chake buna ekionga chinsa 12 kiongensa ya kogenda paka chinga gichirie keroto gukora kwa mukate gwaje tukaros gose ekarto kuyamanye nobokumanya nga nakyali barito bwatera na bonsi mbiyemo na sengencha onsi Wilson Makori ni arense muyo manyererio Kevin
ngeri nero koenda kianga mbiyankora kana na byonsi byagochira bya nchenkuru komkate Enoch otkobia wasemia na bwoboiga Bagaka ninjo, ninjo rembe, ninjo dorome, mangana man, bagina ninjo. Mukiale bera sumi babo minto no mutindi nataliro mukiale amasaka gukyanga kai nyomba nkire boli okonyoro monginale boli nyakeuruti omongina nyakeuruti kabisa mutindi kabisa na kibono yato yo mukiale na kia tata mukiale bera sumi babo minto no mutindi pi tigagocha gocha irungu mukiale bera sumi babo minto no mutindi nyomba ne bogiranga yitorogora lichoru kangie korukwa abagesumi ile nyumba yo muizeke tachete bwa kama beke sumi ne nseme ya mwe nyumba era mukali koluka usema kimoko yeroka mukiale bera sumi bawo bintu no mutinde na tali mukiale masika gukyanga Bagaka ninjo, ninjo rembe, ninjo dorome, mangana man, bagina ninjo. Eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo korose chirangi mesejiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekali guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire biasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri g'omusongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simigwe teraseti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya pamoja sako yabere n'umugusi negukinia umugusi ase enengo yae yabere gekurwa obukorere